Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Apartir semenn prosenn, Palais des Sports i ekspekte ganny rann avek NSC, la ki travay renovasyon lo sa fasilite in preski dir konplete. Sa lanons ti ganny fer bomaten pandan vizit Prezidan Wavel Ramkalawan kot konpleks sportif Roche Caiman. Bi sa vizit se pour vwar progre bann travay renovasyon ki pe annan lo bann diferan sit sportif dan sa konpleks. Gouvernman, atraver NSC, i fer sa bann striktir. Se sa kot nou, nou fer lenvestisman. Me gouvernman i osi dan son bidze fer provizyon pour bann federasyon, pour bann lasosyasyon. Se zot aprezan ki bezwen organiz zot lo kote federasyon, pour zot nobou anvoy, annan en progranm pour training, annan en progranm pour train bann atlet zot menm, annan en progranm pour bann referee, annan en progranm pour management. Sa se en pe bann keksoz ki bann federasyon i sipoze fer. Me ankor enn fwa, parey mon pou dir, tro souvan, tro souvan bann federasyon, premyerman, zot pa konn fer eleksyon. Mon bezwen dir, zot plito elekte zanmi, dalon. E aprezan, ou ganny ou en komite ki napa konpetans. E letan pou al en konpetisyon deor, se sa federasyon ki deside. Si nou anvi sports monte, i pa depann lo Minis Zialor, i pa depann lo gouvernman, i depann lo bann federasyon planifye, prezant bidze apropriye, fer bann training neseser pour nobou lev standar. E parey mon pou ankor enn fwa servi legzanp, ou bezwen en leader ki rise to the occasion, akoz sansan ou federasyon ki pou ganny nonmen. Parey foutbol. Be nou war ozordi letan nou'n vizite, ki bann keksoz zot bezwen fer. Ziska lekip, la mon pou dir ankor kler, lekip, nou lekip nasyonal, ki pour premye fwa dan nou listwar, nou pe annan nou en lekip foutbol ki pe zwe en final FIFA beach soccer. Be ou konnen ki pou dir gouvernman ki'n bezwen step in. Gouvernman ki'n bezwen step in pour asire ki bann zwer i ganny larzan ki zot devret gannyen, ki pou dir zot ganny off, ensidswit, tousala. Sa lekip la konmsi in vin nou pti baba. E nou ankor pe pas dan serten difikilte. Senpleman akoz sa ki sipoze ansarz, i pa'n pran son responsabilite. E aprezan se federasyon. E mwan, mon pou dir avek federasyon, si zot pa kontan ki mannyer mon'n koze, se a zot aprezan pour zot, letan zot fer zot komite, pas en vote of no confidence dan serten ki annan sa bann leadership roles, zot ava nobou retournen, elekte bann dimoun ki apropriye, bann dimoun ki serye, bann dimoun ki pou fer sa sport bouze, marse. Ou'n koz bokou lo foutbol, etan konman patron foutbol Sesel. En pti pe la, sa sitiasyon ki nou pe vwar Federasyon Foutbol i ladan la, ou konman patron, en pti pe la, ki mannyer ou santi ou konmsi letan ou pe get sa sitiasyon? Mon santi mwan anbarase. Akoz napa okenn sa bann keksoz ki mon koz lo la ki'n mont ziska kot mwan. E ozordi mon pou dir, mon pou esper FIFA fini, sa World Cup, e apre sa, mon osi tou mon annan en desizyon pour pran, si mon pou kontinyen konman patron Lasosyasyon Foutbol, oubyen mon ava plito al patron petank, oubyen en lot sport. Akoz mon pa satisfe ditou ki mannyer keksoz in deroule. Sa ve dir la, gouvernman pe deal direk avek FIFA pour lorganizasyon, FIFA pe deal direk avek gouvernman pour sa lorganizasyon? Egzakteman, egzakteman. Se sa ki pe arive. E FIFA li menm li in dir avek mwan, si mwan mon pa ti'n step in, si gouvernman pa ti'n step in, nou ti pou napa sa konpetisyon isi Sesel. E mon anvi dir osi avek ou ki pou dir FIFA ti'n deza konmans rod en plan B. E zisteman, sa ti plito interview Prezidan Ramkalawan kot i ti pe koz konsernan bann federasyon ek lasosyasyon pour pli byen striktir zot, pour ki zot bann atlet i benefisye. E aprezan nou a vwar reportaz son vizit menm lo konpleks sportif Roche Caiman. Se isi kot Palais des Sports ki delegasyon dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan ti konmans zot vizit. Prezidan ti akonpannyen par Minis Marie-Céline Zialor, ki responsab pour sports, Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Sports Ralph Jean-Louis, Minis pour Later ek Lakaz Billy Rangasamy, Sef Egzekitif Lazans Lenfrastriktir Sesel Jitesh Shah, bann manm Komite Sports dan Lasanble Nasyonal, ensi byen ki bann zofisye Konsey Nasyonal pour Sports. La delegasyon ti ganny en kontrandi lo travay ki'n ganny fer. Teknikman pour volleyball ek basketball, si ou ti annan specialized courts, ti pou diferan. Selman lefe ki nou annan en multipurpose, nou bezwen al avek volleyball as the base, but the prime one, and then can also be used for basketball. Travay renovasyon lo Palais des Sports ti konmanse an 2023. Sa letan travay ti konsantre zis lo twatir sa batiman. Me an Out lannen pase, travay renovasyon mazer ti konmanse, kot la Palais des Sports in pas atraver en transformasyon depi twatir ziska son sirfas ater, ensi byen ki bann vestyer. Twatir in ariv a en kou 3.3 milyon roupi, tandis ki travay pour aranz changing room in kout 2.3 milyon roupi. E letan ou azout bann lezot travay renovasyon lo sa fasilite, an kontan sirfas, landrwa VIP, lalimyer ek sistenm son, i ariv a en kou total 18 milyon roupi. E avek travay renovasyon ki'n preski dir konplete, pe ekspekte ki Palais des Sports pou reganny remet avek NSC apartir semenn prosenn. An kitan Palais des Sports, delegasyon prezidansyel ti al kot court tennis. Travay renovasyon laba ti terminen lannen pase, sa ti enkli fencing, lalimyer ek nouvo sirfas, a en kou zis en pti pe par anba 3.5 milyon roupi. Lot destinasyon sa delegasyon ti Stad Linite, landrwa ki'n size bokou konversasyon sa bann dernyen tan. Ti ganny problenm kot nou'n bezwen, la ti'n leve, ti'n leve en bon pti bout, akoz i annan delo ti pe sourse all the way from there across, so nou'n bezwen obviously fouye pour nou konpran kote sa delo i sorti, e laba ki nou ti war pour dir ti annan en tiyo ki ti'n pe koule. Dernyen fwa ki travay renovasyon mazer ti ganny fer lo sa stad ti an 2007, letan AstroTurf ti ganny enstale pour premye fwa lo sa laplenn apre son konstriksyon an 1992. E 16 an apre, sa stad pe pas atraver en lot renovasyon mazer. Travay lo Stad Linite ti konmanse boner an Avril 2023, avek reparasyon bann vestyer ki ankor pe kontinyen, a en sonm en pti pe zis par lao 6 milyon roupi. Travay preparasyon pour nouvo track in ariv 2.6 milyon. Enstalasyon nouvo track li menm, 7.6 milyon roupi. Travay waterproofing lo graden ki vir avek Eden Island in ariv 6.6 milyon roupi, avek reparasyon bann striktir fele lo stad li menm ki'n ariv a en demi milyon roupi. Fodre note ki pour en bon 5 an, Sesel pa pe kapab zwe okenn match enternasyonal Stad Linite, tan ki i pa zwenn bann standar enternasyonal etabli par CAF ek FIFA. Prosen destinasyon sa delegasyon ti kot Paradise Arena, landrwa ki pou akeyir bann match 13yenm edisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA apartir le 1ye mwan prosen. In pran apepre 23 zour pour mont sa stad, enkli son twatir avek sit. Travay ki reste pour fer aprezan se met bann karpet ater ek bann lenfrastriktir an deor, tel ki koltar, koneksyon pour bann twalet. Travay lo Paradise Arena ti konmanse le 14 Mars e pe ekspekte ki laplenn pou konplete ver le 15 a 16 sa mwan e ver le 27 Avril, stad pou ganny met avek FIFA. Konstriksyon Paradise Arena in ariv ant 5 a 13 milyon dolar Ameriken, avek Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n anmas 5 milyon dolar atraver sponsor e larestan larzan pou sorti dan Consolidated Fund, avek FIFA ki'n kontribye 1.7 milyon dolar direkteman. Delegasyon ti termin zot vizit kot NSC Hall. Sa landrwa in ganny transformen dan en headquarters kot komite lorganizasyon lokal pou baze, vedir tou bann prosedir administratif pou ganny fer apartir la. Alafen sa vizit, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki i satisfe avek progre ki'n annan lo bann diferan landrwa kot in vizite. Parey zot in kapab war, in annan bokou lenvestisman. Nou'n ganny sa sif 58 milyon roupi pandan sa dernyen 3 an. E sa sete prensipalman maintenance works ki lo Palais des Sports, kot nou'n sanz son roof, kot nou pe sanz flooring, kot nou pe reabilit bann toilet, changing room, tousala. Palais des Sports, stadium li menm li, kot avek lespwar ki nou ava kapab byento akeyir bann match enternasyonal, dojo, swimming pool, tennis courts, e la i en kestyon met tou bann keksoz an ord e annou fer sa landrwa vreman vin en zoli sports arena. E parey labitid, mon demande ki nou servi byen sa bann fasilite, nou pa fer vandalizm, nou pa fer sa bann ensinifyan. Mwan, mon anvi tou dimoun i pull together, sakenn ki annan en keksoz pour fer, i fer li. E apre tou, sa i vin pour Sesel sa. Sa i vin pour laglwar nou pei e nou pe akeyir CJSOI, ki at least bann dimoun i ava vini, zot ava dan en landrwa apropriye, menm parey avek letan nou bann zenn ti al Moris dernyen fwa, zot ti vini, zot ti koz lo sa landrwa kot zot ti fer sports. Be la egzakteman nou pou, letan sa fwa si, letan bann zenn i vini, letan zot pou antre dan Palais des Sports, zot pou santi en diferans. Lo son kote, Chairman Komite Medya, Lazenes, Sports e Kiltir dan Lasanble Nasyonal, Onorab Wavel Woodcock, li osi in dir ki i vreman satisfe avek travay ki pe ganny fer. Dernyen vizit ki nou ti fer, sete an Zen lannen pase, e mon kapab dir nou vreman enpresyonnen avek progre bann travay ki'n ganny fer depi lannen pase ziska la. Parey ou vwar, nou'n pase ozordi, nou war pour dir court tennis in konplete, nou war bann travay in vreman avanse lo Palais des Sports, son flooring in ganny fer, lalimyer ki pa ti ankor ganny enstale, in ganny enstale, e byento PA system e bann lezot lekipman pe antre. So nou pou fer en letour, nou pas partou, Stad Linite, nou war travay ki'n ganny fer lo track, lo graden, i annan en kantite travay ankor pour fer, e nou osi vwar pour dir roofing lo kot judo dojo osi, travay in ganny fer. E finalman, nou osi vizit sa nouvo stad pour Beach Soccer World Cup, e nou vreman enpresyonnen ki aparaman en travay ki'n pran selman 24 zour pour mont sa striktir. So, ou kapab dir nou vreman, vreman enpresyonnen avek bann travay ki pe deroule lo sa, kot sa sport complex. Nou kontinyen bilten avek foutbol, kot Marine Victoria City in konsolid son senkyenm pozisyon lo klasman Championship. Yer sa lekip in fer viktwar 3 gol lo 1 kont Beau Vallon e aprezan zot annan 26 pwen apre zwe 17 match. Tandis ki Beau Vallon i reste touzour trwazyenm lo 27 pwen apre otan match, e si zot ti ranport sa match, zot ti pou mont dezyenm lo 30 pwen. Se Beau Vallon la ki santre boul boner, me personn dan kare pa sote, ekip Marine Victoria City i anmas boul. Se Fabrice la ki ek boul, i pase ek vites, me dernyen desizyon sa zwer pa ti bon ditou. Beau Vallon en lekip ki servi bokou bann cross boner, e an rezilta sa voli, lesey Gino Naidoo i bat lo poto. Ankor Fabrice ki demonstre son vites, me parey nou'n war oparavan, son dernyen desizyon pa ti aziste. Dan 28yenm minit, atraver Clariel, gol Marine Victoria City ti enn ki ni zwer ni menm nou dan lafoul pa ti pe ekspekte. Fabrice, vites enkrwayab, sirtou akselerasyon, Liam Moses pa ti pe kapab koste li, me zis parey tou sa bann sans oparavan, i pa ti arive fer nanryen apre sa. Beau Vallon ti pe esey nenport koman, me sa pa ti pe abouti dan nanryen. Beau Vallon i pas ankor dan latak, i difisil konpran ki mannyer Florent i mank sa gol. Fabrice pour lekip Marine Victoria City, li osi ti mank bokou sans dan sa premye lanmwatye. Lo skor 1 lo 0, Beau Vallon ti pou bezwen aranz keksoz pour sa dezyenm lanmwatye. E selman 1 minit dan dezyenm lanmwatye, Fabrice ki ti pe mank gol dan premye lanmwatye, i koriz son fot e sa voyaz i war semen file pour met Marine 2-0 devan. Ladefanser Marine i mal kli boul e Beau Vallon pa kapitaliz lo la. e keeper i arive pous boul. Dan en corner, 54yenm minit, ni en zwer Marine pa sote, sa Voyaz Fabrice ki dan Beau Vallon i score. 2 lo 1, Beau Vallon ti pe met en pe presyon lo Marine, Carlos i sey son sans an deor kare, me keeper ti alez avek sa. Beau Vallon i kontinyen persiste, me la ti mank kouraz dan sa finisyon. Zwer Marine, Nerrick Sinon, i anvoy en zoli cross dan kare, me Laurent pa ti arive diriz boul dan gol. Fabrice i sorti milye teren e la i ti zis napa personn ki ti kapab pran boul avek li, ni menm koste li. E pour en dezyenm fwa, i bat Felinho dan gol Beau Vallon pour sa rankont fini 3 gol lo 1, e la ou kapab dir ki Fabrice ti arive koriz son bann fot ki ti pe fer premye lanmwatye. Premyerman, mon ti a voudre felisit mon tim. Nou'n sorti avek en determinasyon pour nou, parey mon ti dir dan mon last interview, sa de match ki reste nou ant Beau Vallon avek Mont Fleuri, nou le fer nesesite pour nou anmas nou 3 pwen. E parey ou'n war, ozordi nou'n anmas nou 3 pwen. E sa, mon ti a voudre met lo rekord, se nou dezyenm fwa ki nou bat Beau Vallon. Premye round nou'n bat li 3-0, la ozordi nou'n bat li 3-1. So, full sipor, full felisitasyon pour mon tim. Premye half, si nou ti'n met gol, nou ti annan at least kat. Be, ankor, i dir ou, dan foutbol, letan ou pa mete, oponan i mete, apre difisil pour ou tournen, ou konpran ou. Me selman, pour next sezon, bon, well, lasezon ki pe vini, nou ava travay en pti pe pli for. Mon pa konnen si zot pa'n note, nou, letan dezyenm bout sezon konmanse, nou pa'n recruit okenn nouvo zwer. Par kont, bann lezot tim in fer sa, en pti pe konstrent finansyel lo nou par. Ankor parey nou coach avan, head coach in dir, nou pa pe ganny sponsor personn. Nou pe eseye nou menm, nou trwa, nou head coach, asistan, apre mwan menm, nou pe fer sa ki nou kapab, e petet next sezon, sa ki pe ekout nou lo televizyon, si zot kapab at least vini, donn a helping hand, e hopefully, Beau Vallon, next sezon, nou ava monte pour premye, ok? Zisteman, aksyon foutbol in kontinyen ozordi avek en match Absa Premier League, kot i annan lekip Real Maldives ki'n fer match draw 1 lo 1 kont Saint Michel dan match ki'n terminen en pe letan pase lo Stad Linite. Antretan, demen, dan sa menm lig, Northern Dynamo pou zwenn Pointe Larue Bazar Brothers pour en batay dan bout latab, e sa match pou zwe 6h30 lo Stad Linite. Zisteman, avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen nou bilten sport ozordi. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.